ena wit komite, e yer, se enn deadlock dan tou fron. Pou mwa, zordi, se enn lot konba. E set fwa si, negosiasion, kouma dir, pankor termine, me azordi travayer pe demann enn ti di pou zot, 30 bann zot travay, me pa kapav pey zot. Tou sa bann problem ki nou pe arive la. Ki rezon ki nou pe ariv sa? Nou bizin kone, non? Parski nou, nou pa pe aksepte mem pou nou al laba, Latour Koenig, me nou pe fer enn demann ki nou konpagni li kapav pey nou. Nou patron li kapav aksepte seki nou pe demann li. Nou pa pe demann li boukou, nou demann li 3 mwa, li pa'nn kapav done. Nou demann li 2 mwa, li pa kapav. Nou demann li 1 mwa edmi. Omwin donn nou enn repons.